Haine eky'okunywa kirungi nokinywa oba gye. Ekigambo okuba gye nokimanya? Ohurira waaba gye kandi gye gye and gye. Omu kasheeshe onywa akacupa, omu ihangwe onywa akacupa waaba nooza kubyama, nooza kumbugana omu muhanda ompe ekirabo. Abanya Uganda Covid ekaija yaita. Beitu nimumanya ngu ekaita abantu nka miriyoni mushanju, Covid. omu nsi yoona. Miriyoni mushanju egyo n'eihanga rya Burundi ryona ngu Burundi baine miriyoni mushanju. Eri ihanga rya hoona Rwanda nayo ekaine mukaga enjara nayo eri mushanju. Kwashanga ngu nka Burundi ninga Rwanda God forbid ngu abantu baafa baahwa eri ihanga iza abakongo baritaamu. Tokureba ngu n'ekintu kibi. So covid ekanankana abantu abantu abaarwaire. Abantu abu covid yakwatsire omu nsi yoona bari omu bibiri I mean miriyoni bina na nshanju something miriyoni bina nshanju na mukaaga point something miriyoni bina abantu abu covid yaza ngu kwe ekakwata yaita miriyoni mushanju and eki ekintu tokuguma nokiteekateekaho now every new vision new vision Eyaitu kashoka covid eiza aha page ya kabiri mpaba hariho ebi abantu abakwatsirwe covid covid abagiine omu Uganda nibangahi nibaba bahandikiremu buri izooba daily now Hati yokuza kwiha masiki tobanza omu kasheshe okareba aha New Vision ninga okaza aha simu yawe okaronda New Vision aha simu yawe okareeba. Hati nk'omu Uganda this morning babandikire abantu 11 abaine covid. 11. Now manya covid abantu 11 nibahezaho eihanga. Hati wasitama n'omuntu omwe omu baasi ate tee! Otaine masiki mwena mwakwata. Omuntu ari aha rufu ate tee! Mwena mwakwata ahakuba timwine masiki. So until we get results ezikugira ngu Uganda eri free of covid nkoku eri free of omu polio nibwo turiihaho masiki. Kwonka imwe masiki nimuziiraho ki kandi tukiinemu abo abantu 11 hati already abari admitted. Nahabwekyo covid tukigiine. Tukigiine reeba ngu wayegyendesereza reeba ngu wayegyendesereza ahabw'okuba ministry of health reports ezi eziine n'abantu abaine covid nebamanya n'ahabw'ekyo iwe otakayetandika kushemererwa munonga okarenzya n'abantu bu otakumanya kwonka obe nomanya ngu covid ekiriho kandi okwerinda ogumizemu noyerinda ojware mask. Wareeba noza aha omu nterane nk'enfu, nk'amabaga, nka ki put it on. Yes. When you are traveling ori omu baasi, jwara mask. Tihaine ekirikukufeereza manya. Yes, tikiriho. Hati baasi ni bashatu bashatu. Hati timukubaasa kushutama bashatu mukaguma nimwitsya nagandi maruri aha ninka ekyazanga twahika ekyabakuza twahika turiyo hati twahika Nabingo obayo ojwa covid. Nahabwekyo Mutemu mujware masiki ahabw'okuba oburwaire obu bukiriho. Ahabw'okuba obu bwizire abantu babahakanisa. Kare abaine eka ekyaro kitaraziikirwe covid ekyo n'ekyomugisha kwonka eki nkumanya tihariho ekyaro omu Uganda omu ekitaraziikire omuntu wa covid. Abanyabuzaare tukabaziika, friends twabaziika, miriyoni bina na nshanju. Miriyoni bina nshanju abantu abaarwaire tokureeba ngu aka akantu kakaizire kutuhezaho kakaita miriyoni mushanju seven miriyoni bari omu bituuro ta masiki yaawe ensi nibwo yaayabonera Uganda tuba twafuna oil bariyo nibaza kukora enguuto zoona buri muruka bariyo nibaza kuteekamu purayimare ya gavumenti. Buri gomborora hazemu siniya ya gavumenti na technical school. Yes, buri muruka guzemu irwariro. What are you talking about? Eh, ensi nibwo yayabonera. Oti nyowe covid yantwara. Nikwo nkubireeba. Iwe nobireeba ota?